Pagi semua, selamat pagi. Tu meh aktiviti setiap ujung minggu bejalai ke tanah begiga ke utai ke lauk. Tu meh alai endur kami ba menua Johor ditu begiga ke sayur. Giga sayur rambai ku kami menua Satok. Tu sayur rambai ku kami menua Satok. Kemiding iya rambai pun iya. Tu meh iya maya ujung minggu baka tu begiga ke sayur nadai pengawa dia di rumah begiga ke sayur sigi mayuh rambai ditu aaa iya magang tu ditu. Bala rambai mega magang tu ditu chukup mayuh iya. Ni buah jauh ba tisi jalai ladang aja begiga ke sayur ke miding tauka rambai ditu. Tu meh pengawa kami duai meh ujung minggu begiga ke sayur bejalai ke babas, babas magang deh kitu dunya magang magang ditu. Uhh bala rambai sigi mayuh meh ditu ke miding ditu. Ayo magang magang ti naka ke lauk dua kali ulih alah ditu begiga ke sayur ke nadai pengawa. Dian bisi orang meh jaga tapi malam aja orang dian jaga siang baka tu nadai orang malam aja orang ke bisi bejaga dia. Sawit megang meh dunya tu ditu sawit. Tu meh gaya aktiviti maya ujung minggu sigi ke tu meh aktiviti begiga ke sayur begiga ke utai ke lauk maya ujung minggu. Au naka nya aja meh hari kami duai. Ke begiga ke sayur kemiding tauka rambai. Terima kasih ngagai semua iya ke ulih support video aku tu tauka ngagai channel aku iya nya channel Laki Ana channel. Ngarap ke kita semua teperindang meda video ke dianjung aku tu. Terima kasih semua.